Pir Sultan Abdal'ın Banaz'daki evinde çok az şey değişmiş. Bugün de kim çalsa kapıyı bu ünlü ozanın torunları buyur ediyor. Bize mihman geldi, şad oldu gönlüm. Mihman canlar, bize safa geldiniz. Kasavet kalmadı, bahar yaz oldu. Mihman canlar, bize safa geldiniz. Pir Sultan Abdalım kayda verile. Misafir kısmetin getirir bile. Misafir mihmandır, sen özün dile. Mihman canlar, bize safa geldiniz.